Witam Was w kolejnym odcinku. Trzeba zejść na ziemię. Hubertusy minęły, plebiscyty się skończyły. Trzeba dalej wrócić do pracy, pracować na Wasze głosy, żeby w przyszłym roku, jak plebiscyt będzie, żeby każdy głos, który oddacie na nasz kanał, żeby był takim głosem zasłużonym. Więc wracamy do pracy. Czekajcie, bo mi trochę słońce świeci, muszę jakoś tak sobie usiąść, tak żeby trochę będę w cieniu, trochę nie, ale nieważne. Co, ja już na ambonie zasiadłem przy uprawie buraków. Wykorzystuję ostatnie dni, kiedy te buraki tutaj są, ponieważ już kombajny przyjechały z cukrowni i już widzę, że od strony Kłodzka każdą plantację po kolei kopią, więc pewnie jutro albo pojutrze przyjadą mi na tą plantację. Ale powiem Wam tak, polujemy dzisiaj na, moi drodzy, dziki. Specjalne zamówienie jest. Jest zamówienie od bardzo ważnej mi osoby na dzika. I to wyjątkowego dzika. To nie może być zwykły, pierwszy, lepszy dzik. To musi być warchlak, dobrze strzelony, ponieważ będzie upieczony w całości. Dlatego, że już niedługo, w listopadzie, moja córka ma urodziny. I przyszła do mnie ostatnio i mówi: tatuś, ja nie chcę torta. Ja bym chciała takiego dzika, w tamtym roku był. Taki, wiesz, w całości pieczony, żeby był. Ja mówię: słuchaj, namówiłaś mnie, załatwione. Tylko że dzik jeszcze lata po lesie, ale tatuś postara i takiego dziczka strzeli. Więc polujemy dzisiaj, moi drodzy, na dziki. Polujemy na jelenie łanie, jelenie cielaki. Cielak do domu też mi jest potrzebny. Już jest październik, to już jest czas, kiedy jesteśmy po staremu w sezonie pełnym i można spokojnie cielaka strzelić. No i polujemy na jelenie byki. Dostałem odstrzał na ten obwód, został plan zwiększony, bo u nas już plan tutaj był praktycznie wykonany, więc myśmy na tym obwodzie plan jeleni zwiększyli o kolejne kilkanaście czy kilkadziesiąt sztuk, nawet nie wiem ile, dlatego sami widzicie, ci co oglądają uważnie widzą, że tego jelenia jest dużo i robi duże szkody, więc dostaliśmy nowe odstrzały i mam byka, w sumie to mam 3 byki, jeszcze mam 2 selekcyjne i 1 łownego, więc jak wyjdzie jakiś fajny, ciekawy byk, no to spróbujemy strzelić, ale nie będziemy się spieszyć z tym bykiem, ponieważ tutaj bardzo dobry okres do polowania na byki na tym obwodzie to jest zima. Jak w górach nasypie śniegu dużo, to jelenie zejdą tutaj i tu będzie można wtedy polować i skutecznie chronić uprawy. A odnośnie ochrony upraw w dalszej części materiału, ponieważ opowiem Wam, jak to było i dlaczego się zdecydowałem, żeby ten materiał wrzucić. Końcem lipca, ostatni weekend lipca, jadę na Mazury na polowanie. Na rogacze, które polowanie widzieliście, zresztą na kanale. Zasuwam ja sobie samochodem, jestem gdzieś tam na wysokości stolicy, dzwoni jakiś numer, nie wiem, a odbieram wszystkie numery, chyba że jest to, okazuje się w trakcie rozmowy, że jest to fotowoltaika, czy jakieś bezpłatne badanie, no to się szybciutko rozłączam i robię taką opcję, jest zablokuj numer. A to nie był nikt z fotowoltaiki, tylko zadzwonił kolega Paweł i od słowa do słowa rozmawiamy. On mówi, że ogląda kanał, chciałby przedstawić ofertę, bo ma do dyspozycji w sprzedaży, jest dystrybutorem urządzeń odstraszających zwierzynę. I słuchajcie, najlepsze w tym wszystkim jest to, że tak rozmawiamy. Czekajcie chwilkę. Zerknę. Rozmawiamy i w pewnym momencie od słowa do słowa, no on też poluje, oczywiście jest myśliwym. No i tak, a to tak z ciekawości, to gdzie polujesz? No on poluje na Mazurach. Mówi: tak, ja też na Mazurach poluję. A gdzie ty, jako jakiej miejscowości? No Paweł mówi, że w Morągu. Ja mówię: ty, ja też w Morągu. Okazało się, że jesteśmy członkami tego samego koła. Ja tam jestem świeżym członkiem. On już wcześniej dłużej jest członkiem koła i tak, no, taka anegdotka śmieszna. Ale nieważne. Mówię: słuchaj, jeżeli mamy pokazać takie urządzenie odstraszające, no to musimy je pokazać w formie sprawdzonej, czyli ja bym potrzebował do odcinka porozmawiać z kimś, kto to używa i kto może się wypowiedzieć na ten temat, że jest to skuteczne. No bo nie wiem, większość z Was przynajmniej widzi na kanale, że to co ja używam i to co Wam polecam, mówię, że jest dobre, no to z reguły to jest dobre, to mało kogo to nie zadowala, czy to jest noktowizja, termowizja, nieważne. No i chciałbym, żeby ten odstraszacz, który tutaj proponuję, nam kolega Paweł z firmy Agropixel, żeby było to skuteczne, tak? No bo nie będę opowiadał o tym, że jest to skuteczne, bo ja tego osobiście nie sprawdziłem. On mówi: nie ma problemu. Mówi: tu ja Cię umówię z myśliwymi z kół, które korzystają,
Nawet nie będę przy nagraniu, możesz z nimi sobie porozmawiać sam. No i tak się stało, więc w dalszej części materiału zobaczycie materiał z myśliwym z łowczym koła, który używa to od 2 lat. Ponieważ tamten materiał został nagrany odpowiednio wcześniej, ten jest jakby nagrywany później. No i oni użytkują to, więc zapraszam Was na tą rozmowę, żebyście zobaczyli. Oczywiście, jeżeli Wasze koło się zdecyduje zakupić takie urządzenie odnośnie, żeby przeciwdziałać szkodom, jest ono dostępne u nas na stronie sudeckaostoja.com, także zapraszam, tam będzie zakładka zrobiona jest, nie będzie, bo jak ja już to nagrywam, to już tej zakładki jeszcze nie ma, ale zanim się ukaże odcinek, to oczywiście już będzie. Jest zakładka odstraszacze. Tam możecie wejść i odnaleźć urządzenie, tam jest kilka wersji. Mam je w domu, także zobaczycie w dalszej części materiału, jak to wygląda. No i jest to skuteczne. Mało tego, zrobimy taki test i ponieważ najbliższy okres, kiedy będzie nam to potrzebne, to będzie to okres, moim zdaniem, grudzień, styczeń, kiedy jelenie będą chodzić na rzepaki. I tutaj warto to mieć. Kolejnym takim okresem będzie to okres buchtowania przez dziki łąk. I my akurat mamy problem tu na łąkach, gdzie jestem tutaj w Kotlinie Kłodzkiej, bo tu mamy naprawdę spore szkody i zapewne u Was w kole też są takie miejsca, gdzie macie jakieś takie newralgiczne punkty, gdzie te szkody się powielają. I płaci się tam no niemałe pieniądze i pamiętajcie, że zakup takiego odstraszacza to nie jest zakup na... Sójka się odzywa, czyżby już jelenie szły? To nie jest zakup, moi drodzy, na jeden sezon, tylko to jest inwestycja na kilka sezonów, tak? Więc jednorazowo wydane pieniądze, jeżeli przeliczycie amortyzację i zwrot po prostu kosztów, no to moim zdaniem się to opłaca. I ja sam powiedziałem, że zrobimy taki materiał na wiosnę, na pewno jeden z nas we wiosennych odcinkach, oblecimy te miejsca dronem, takie, które były zawsze buchtowane przez dziki, bo to będzie fajnie widać. No i postawimy to urządzenie i zobaczymy, czy to naprawdę działa, czy nie. Na razie zaufałem myśliwym, którzy używają, ale się drze, chyba na mnie. Na razie zaufałem myśliwym, którzy używają. Z jednym łowczym koła, jeszcze pozdrawiam go serdecznie tutaj, rozmawiałem face to face, siedzieliśmy sobie przy stole, poopowiadał, zresztą zobaczycie zaraz sami. Z drugim myśliwym, który używa, byłem w kontakcie telefonicznym, też mi potwierdził te słowa, że działa, naprawdę działa i się sprawdza. Więc u nas przynajmniej tu na tym obwodzie, gdzie jestem, mamy takie 4 miejsca, gdzie newralgicznie jest problem ze szkodami. I ustawienie takiego urządzenia pewnie nam tutaj pomoże, żeby tych szkód nie było. Natomiast, albo przynajmniej je radykalnie zmniejszyć. Mamy problem na jednych łąkach, na których płacimy naprawdę duże pieniądze za te łąki, bo tam nie płacimy 500-600 zł, tylko tam jest kilka tysięcy zawsze. Te łąki są zawsze poprzewracane przez dziki. I takie urządzenie postawione raz, no, jeżeli będzie sobie pracować przez pewien okres czasu, no to powinno to przynieść efekt. Czy przyniesie? Zobaczycie w dalszych odcinkach, na pewno późniejszych. No i wtedy zobaczymy. Ja myślę, że zaczniemy coś już przy rzepakach kombinować z tym, stawiać to na rzepakach, sprawdzać, jak ta zwierzyna chodzi na te rzepaki, czy nie chodzi. Spróbujemy jakieś łapki postawić, zrobić taki kompletny materiał odnośnie tego, bo na pewno coś tam nagrania będą z drona i tak dalej. No zobaczymy, sam jestem bardzo ciekawy. Mam nadzieję, że nam to wypali. No, taki test zachęcający do przeciwdziałania szkodom, tak? No bo to są nasze pieniądze, słuchajcie, podnoszenie składek, sprzedawanie kolejnych rogaczy, kolejnych byków, robienie kolejnej zbiorówki dewizowej, no mija się z celem, tak? To lepiej robić coś, żeby po prostu te szkody były mniejsze, żeby w tym kole nie było takiego zapotrzebowania dużego na pieniądze, działać prewencyjnie, działać długofalowo, niż jednorazowo na przykład zamiast 5 byków dewizowo sprzedać 10, tak? No to chyba nie o to w tym chodzi. No dobra, to tak przydługawo, zanim jeszcze przeniesiemy się na rozmowę z kolegą łowczym, no to będzie Grześkiem, to się dowiecie później, jak ma na imię i z jakiego koła jest. Natomiast tutaj sobie posiedzimy, może tam tu jakaś zwierzyna wyjdzie, to Wam coś oczywiście ponagrywam, no bo jak wiecie, ja wolę nagrywać w plenerze, na ambonie, w łowisku, w uroczysku, w terenie, niż mam to nagrywać w pomieszczeniu, więc mówię, nawet dzisiaj biorę kamerę, siadamy na tych burakach, może nam tu jelenie wyjdą jeszcze do kamery, może wybierzemy jakąś łanię, no i tyle. Kozy strzelać nie będziemy. Jelenie, dziki, no i oczywiście drapieżniki. Jak nam się pokaże tutaj lisiur, to oczywiście strzelimy. A jesteśmy w miejscu, gdzie testowaliśmy Synopexa, gdzie strzeliliśmy dzika, gdzie strzeliliśmy, no tu sporo z tej ambony zostało nagrane, chociaż już jest nowa ambona w tym miejscu. Postawiłem ją w tamtym roku.
no bo to miejsce jest naprawdę dla mnie bardzo szczęśliwe. Tutaj jeden z pierwszych odcinków Sudeckiej powstał, gdzie padł rogacz, dzik i lis na jednej zasiadce. Jest miejsce naprawdę fajne. Zawsze tu jelenie wychodziły. No i mam nadzieję, że dzisiaj też nas tutaj uraczą do kamery. Ale widzę, że po drugiej stronie drogi sieją pszenicę. Słuchajcie, także ruch straszny w polu, no ale pogoda jest, ciepło. Kurczę, dzisiaj 18 stopni, moi drodzy. Ja mam tylko kurtkę tą, którą znacie z rykowiska i pod spodem tylko mam koszulkę, bo naprawdę jest ciepło. 18 stopni, pogoda rewelacja. No i co? Także nie przedłużając już tego i tak przydługawego wstępu, jak zawsze, polujemy. Jak się dopiero zwierzyna pokaże, to się z Wami łączy. Dashbur, witam Was w kolejnym materiale, w kolejnym odcinku. Jest ze mną Grzesiek. Witam Cię, Grzesiu. Witaj, Kamil. Grzesiek jest łowczym w kole Głuszec. Szczecin. Coś więcej zaraz powie do kamery. Ale też jesteśmy na Pomorzu Zachodnim i nie bez powodu się tutaj spotkałem z Grześkiem, bo są jednym z kół, które zaczęły sobie dosyć dobrze radzić ze szkodami. Z wstępnej rozmowy jeszcze przed włączeniem kamery już wiem, że zmniejszyli ilość szkód o około 70%, ale chciałbym, żeby Wam Grzesiek powiedział, w jaki sposób, dzięki jakim urządzeniom, bo to nie tylko wina samego urządzenia, jak rozmawialiśmy. Tak. I chciałbym, żebyś tu mniej więcej widzom przybliżył temat, w jaki sposób żeście to zrobili. Udało Wam się to zrobić? No, udało nam się, w naszych obwodach polnych zaczęło przybywać z pewnym czasem bardzo dużo upraw kukurydzy i tam się zrobił problem, problem jest, gdy znika z pól wszystko i zwierz idzie żerować w kukurydzę. No i nie mieliśmy wyjścia, bo taką pomoc uzyskaliśmy w urządzeniach dźwiękowych. W pewnej firmie zakupiliśmy urządzenia, przekazaliśmy jedno rolnikowi, który obsiewa 80 hektarów w jednym kawałku kukurydzy, jest bardzo zadowolony z tego urządzenia. To jest urządzenie z firmy Agropixel? Agropixel, tak. I kupiliśmy dwa duże urządzenia, płochacze i dwa mniejsze. Te większe urządzenia są wyposażone w lokalizator, bo one są dosyć wartościowe. Ile takie urządzenie kosztuje? Płaciliśmy tam 2 sezony temu ponad 7 000 za takie jedno urządzenie. Kupiliśmy dwa duże i dwa mniejsze po tam 1000 parę złotych. Te duże urządzenie zapewnia tak według instrukcji, że na 100 hektarów uprawy, ale zasięg, rozmawiamy o realnych. Nie będziemy ale zasięg, który jest to słychać, jest to dużo większy. Jest dużo większy. Dlatego jest on wyposażony w lokalizator, bo ludzie często nie po to, żeby to ukraść, tylko żeby to po prostu zniszczyć, bo przeszkadza to gdzieś tam w okolicznych wioskach czy domostwach, ludziom to przeszkadza. Też mieliśmy jeden zniszczenie takie mieliśmy, ale to takie na tym tańszym urządzeniu, więc nie ten. No, szkody spadły nam o praktycznie 70% w tych uprawach, ale samo postawienie tego urządzenia nie daje jak gdyby gwarancji, że już tych szkód nie będzie, że już nic nie musimy robić. No właśnie. Śpimy w domu sobie spokojnie, tak? Nie, ja pilnuję to w ten sposób, że zmieniam, więc schodzę z ambony, włączam urządzenie. Po dniu, dwóch wyłączam, powieszę jakieś sznury hukowe, do tego chodzą środki odstraszające zapachowe. Jakieś repelenty? Tak. I w ten sposób się jakoś bronimy. No, 70% jest skuteczności tej obronie. No wiadomo, praca w tym łowisku dalej musi być. No. Oczywiście, wiesz, ja to zawsze mówię, że niektórzy myślą, że postawienie ambony to już będzie zapobieganie szkodom. No nie do końca, ambona sama nie strzela, sama nie pilnuje, dyżuru nie robi, tak? Natomiast tutaj fajnie, że to uzupełnienie tego urządzenia elektronicznego, ja Wam je pokażę, bo nagram sobie taki materiał, żebyście mogli, żebyście mogli je zobaczyć tak naprawdę z bliska. Oczywiście link pod filmem do tego będziecie mieli. Natomiast my tutaj spotkaliśmy się na kwaterze myśliwskiej i dlatego pojadę w teren, pokażę Wam w terenie, jak to mniej więcej wygląda. Natomiast co ważne, co Grzesiek powiedział, że tutaj najważniejsze w tym wszystkim jest, żeby o to urządzenie też dbać i uzupełniać jeszcze czymś innym, tak? Tak jest, zmieniać. Te urządzenie duże to jest praktycznie bezobsługowe, bo ono posiada panel solarny,
który ładuje ten akumulator, prawda? I jest jeszcze łączność z tym urządzeniem i widzimy procent naładowania baterii, gdy to urządzenie próbuje nam wynieść z pola, jest sygnał, że ktoś tutaj próbuje nam po prostu ukraść, czy coś z tym zrobić. Każdy ruch tego urządzenia jest monitorowany. Jest jak gdyby pełna kontrola nad tym urządzeniem. A powiedz, ile wy już lat to stosujecie? My stosujemy to drugi sezon i w drugim sezonie jest już naprawdę widać efekty tych urządzeń. No i jest jeszcze taka rzecz, że rolnicy widzą, że coś się dzieje, tak? To też jest bardzo ważne, że wiadomo, Działanie prewencyjne. tak, że nie są pozostawieni sami sobie, tak? Widzą, że coś się dzieje, ktoś się kręci na polu i mówię, no mamy od tego rolnika, któremu żeśmy przekazali, to mamy naprawdę opinię tego urządzenia bardzo dobre, jest bardzo zadowolony z tego, no i naprawdę tam akurat z tym panem za przekazanie tego urządzenia nie płacimy mu szkód w tym. On się tym po prostu sam zajmuje, to też jest duży plus. Oczywiście, no nie musisz delegować jakby kolegi z koła, czy ktoś nie musi doglądać, no ale ważne jest to, że rolnik widzi, że z waszej strony jest inicjatywa, Tak. wy działacie przeciwko, on widzi efekt tego, że tych szkód nie ma, no i dla niego to wiadomo, no nie chce szkód, no bo fizycznie ich nie ma, tak, no to jest... Dla mnie, słuchajcie, jak patrzę na to wszystko, co się dzieje w tej chwili, no to każde działanie przeciwko szkodom, no tutaj no, trzeba podjąć rękawice i walczyć, no bo ceny płodów rolnych są jakie są, nie? W tej Bardzo chwili. wysokie są, prawda? A samo chociażby ograniczenie tego, chociażby o te nie wiem, 50%, 60%, To już super, to nie? jest bardzo dużo ratuje finanse w kole. Oczywiście, no tutaj jesteśmy na Pomorzu Zachodnim, to wiecie, ja już kiedyś tam poruszałem w jednym z wcześniejszych materiałów, tutaj szkody już nie są robione w setkach tysięcy, tylko są koła, gdzie są w milionach, tak? Także tu jest problem gigantyczny, tym bardziej, że jak Grzesiek mówił, w jednym kawałku 80 hektarów kukurydzy, czyli mamy powierzchnię, uprawy wielkopowierzchniowe, tak? Tak. No jest ciężko cokolwiek upilnować to wszystko. Wiadomo, że w kukurydzy nie zredukuje się szkód do zera, bo nie da się, bo musiałoby chyba się wkopać, nie wiem, jakieś ogrodzenie betonowe też jeszcze nawet w ziemię, żeby, no wiadomo, zwierz będzie szedł, no ale zawsze coś trzeba robić, no, próbować nowych rzeczy, starać się jak można i liczyć tylko na to, że będzie dobrze. Ja powiem tak, to jak nie będziemy robić nic, no to będziemy płacić, tak? Tak, to jest... no odszkodowanie jest akurat wymierne do naszej pracy. Tak, no tak. Tak jak my pracujemy, tak później płacimy. No dobra, słuchaj, ja Ci dziękuję. Fajnie, że jest opinia akurat osoby, która użytkuje, która testuje to drugi sezon. Efekt jest pozytywny. Fajne, że dopowiedziałeś, że nie tylko samo urządzenie, ale praca wokół niego, uzupełnianie to repelentem zapachowym typu hukinol czy coś takiego, do tego sznury hukowe, więc cały czas działanie, żeby ta zwierzyna nam w uprawy nie wchodziła. Ja teraz Was zaproszę na taką prezentację tego urządzenia, zrobimy sobie w terenie. Dostałem to urządzenie, przyszło kurierem, więc je rozpakujemy, zobaczymy jak ono wygląda. No, chciałem Wam je pokazać i mam nadzieję, że no niektóre koła po prostu skorzystają z tego, przynajmniej z Waszego doświadczenia, tak? Tak, no mówię, jest to skuteczne, no, jest pomocne, przede wszystkim pomocne, no bo działa przykładowo przez całą noc, tak, bo ono ma także czujniki zmierzchu, tak, jak zapada zmierzch, zaczyna działać, jest widno, więc się wyłącza. A można je zaprogramować, że ma ten dźwięk wydawać co tyle i tyle? Tak. Ustawia się, no na początku, gdy wstawiamy to, powiedzmy na pierwsze momenty, to ja zawsze ustawiam, bo tam jest co 40 minut wydaje tam określone dźwięki, bardzo skuteczne są odgłosy wilka, bo ma zaprogramowane A tam jest kilka tych odgłosów, tak? Są różne, jest różnych tam dźwięków, ale później z czasem coraz częściej, tak? Można głośność ustawić, wiadomo, no bo jak jest uprawa z 50 hektarów, nie ma potrzeby, żeby to działało na pełnej mocy, bo z tego się nie wytrzyma, nie, prawda? Nie wytrzymają ludzie tego, co mieszkają wokół. Ja sobie pozwolę zostawić pod filmem w opisie maila do Grześka. Ktoś z Was będzie miał pytanie, będzie mógł napisać, tak, żeby skorzystać z wiedzy praktyka. No i co? Pójdziemy sobie na spokojnie
teren, dogramy po prostu resztę materiału, pokażę Wam, jak to urządzenie wygląda, w jaki sposób ono jest zapakowane, jak to, bo no, też się tego będę uczył, ja tego nie wiedziałem wcześniej, nie wiedziałem w ogóle o czymś takim, aż tu w końcu od jednego kolegi do drugiego się okazało, że takie urządzenie na rynku w Polsce jest dostępne, no i, że tak powiem, tutaj kolega praktyk, praktyki. tak, no potwierdza jego skuteczność. Tak jest. To co, my lecimy w Knieje. Ty jeszcze za bykiem lecisz dzisiaj? Tak, dzisiaj jeszcze się wybieram usiąść. To ja też, także co, połamania i dashboard. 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 Słyszycie? Taki gość się nam trafił. Musiałem kamerę, słuchajcie, ze statywu wypiąć na szybko. Defilował koło ambony, odzywał się, dawał sygnał i przeszedł. Jak wstałem, żeby go nakręcić telefonem, to mnie zobaczył i przeleciał 100 metrów i tam dalej sobie ćwierka. Idzie dalej wzdłuż trzcin po burakach. Także pierwszy zwierzę już był. A sezon na koguty już się zaczął. No i wszedł. Widzieliście? Jak śladem bażanta szedł? Dosłownie nie mogłem nic zrobić, ani strzelić, ani nagrać, bo szedł dosłownie tak jak ten kogut przed chwilą. Kogut później w tym miejscu odleciał, on zgubił trop, bo widziałem z góry. Było to ode mnie jakieś, nie wiem, 5 metrów od ambony. Bo ten kogut się tu poderwał i on już zgubił trop i wszedł z powrotem do trzcin. Poczekamy, może wyjdzie. Ja już miałem wszystko naszykowane, słuchajcie, broń, no ale w tym momencie przeszedł, wiatru ode mnie nie dostał, bo wiatr był dobry, wszedł do trzciny i tyle go widzieliśmy. No nic, no trzeba poczekać, może się pokaże, ale zobaczcie, kogut i od razu przechera z miejsca. Moi drodzy, słońce zaszło i chciałbym, żebyście coś posłuchali. Myślę, że będzie słychać. Jest straszny jazgot ptaków, coś zaczyna się dziać za mną. Trochę wieje wiatr. Wcześniej, zanim włączyłem kamerę, było bardzo intensywne. Albo ten lis tam chodzi po tych trzcinach i one go obserwują z góry i dają sygnał innym mieszkańcom, że drapieżnik grasuje. Albo coś się podniosło innego. Przyrody trzeba słuchać, lasu się trzeba nauczyć słuchać. Jeżeli się nauczycie słuchać, nawet nie będziecie musieli widzieć, ale już będziecie słyszeć, że coś się dzieje. Tu z tyłu, za mną, ewidentnie coś zaczyna się dziać. Czy wyjdzie nam jeszcze coś do kamery, czy nie, tego nie wiem. Ale jakiś ruch zwierząt, zwierzyny z tyłu jest. Chyba trochę za bardzo wieje. Myślę, że słychać. Słyszycie? Naprawdę.
lasu, natury. Trzeba się nauczyć słuchać. Ja wiem, że coś za mną się dzieje. Kuna, lis, borsuk, dziki, jelenie, nieważne. Te ptaki, to jest ewidentny ptasi przestrach. Kilka gatunków, to nie jest jeden gatunek, to przynajmniej 3-4 gatunki ptaków się odzywają. Na pewno wśród nich jest sójka. Nie będę strzelał więcej, bo nie wiem. Ale wszystkie one dają sygnał, że coś się dzieje na ziemi. Takie strażniki. O, patrzcie, ja wam gadam, patrzcie co to jest. Mówiłem, że coś się dzieje. Jest tak tego. O, widzicie? Widzicie, nawet jak będę to montował, to nie zrobię cięcia. Widzieliście? Ptaki się odzywały, ja do kamery patrzyłem na was, a tu cyk, byk się pokazał. Przeszedł, poszedł. Jak żyje? Byk w wieku, moim zdaniem, 5-6 lat. Bardziej 5 jak 6. Chyba 8, nawet nie patrzyłem na ten wieniec za bardzo. Był i poszedł. A my czekamy dalej. Może dziki, może przechera będzie z powrotem, może jelenie, łanie z cielakami, ciele. Byłoby fajnie. Potrzebuję na kuchnię. Więc czekamy. Bo moim zdaniem to nie koniec. Dalej hałas. Coś tam z tyłu jeszcze jest. Na tym byku się nie skończy. No i mamy łanie z cielakiem. Musimy poczekać chwilę, czy coś tam do nich nie dojdzie. Poczekamy, zobaczymy. Myślę, że tych jeleni tu jest więcej, ale poczekamy chwilę. Jest jeszcze całkiem widno. Wczesna godzina, słuchajcie. No jest dopiero 15 po 6, 18:15, o, żeby była jasność. Więc super widać. Więc poczekamy. Czyli jest tu więcej jeleni. Może wania zeszłoroczna wyjdzie do nich. A może wyjdą. Coś jeszcze wyjdzie. Nie było się zaśpieszyć.
Jest byk. Selekcyjny i taki nie najgorszy, wam powiem, ten byk. Nie chcę się zatrzymać. No i strzeliśmy byka. Blisko nie było, słuchajcie, 100, w granicach 170 metrów. Wyszły z trzcin, delikatnie zatoczyły w lewo, no i szły tutaj w stronę ambony. Byk się ustawił dosyć dobrze. Za nim była łania, ale ona była z boku, także nie wiem jak to w kamerze to wyszło, ale ona stała zupełnie z boku. Ja byłem przesunięty, słuchajcie, na ambonie, kamery musiałem przestawić w drugie okno. No i strzeliśmy byka. Byk jest bykiem selekcyjnym. Na jednej tyce ma tam niby taką koronkę zaznaczoną, ale ta odnoga tam nie ma centymetrów. Więc postanowiłem, że strzelam byka. Byk padł w ogniu. Amunicja, słuchajcie, RWS Speed Pro 8x57. Oczywiście polowaliśmy z kiplofem. Więc tutaj nie ma się co czarować. Już zmieniłem kulkę. Teraz wam pokażę drugą. Amunicja Speed Pro 8,57. Byk padł w ogniu. Jest na burakach damy. Spokojnie mamy czas. Więc, ale posiedzimy jeszcze. Dobrze się zaczęło. Słyszeliście. Najpierw był kogut, później był przechera, później był byk, później był przestrach ptaków. No i wyszły jelenie. Była tam chyba 3 łanie, już nawet nie wiem, 3 łanie, ciele, no i ten byk. Jak sami widzicie, mamy połowę października, dzisiaj jest, moi drodzy, 10 październik i byki jeszcze z chmarami są, tak? U nas jeszcze z reguły tak do końca października będą się trzymać z chmarami, no więc się pofarciło. Kolejny byk strzelony, więc zobaczymy jak będzie. Muszę po chłopaków zadzwonić, żeby mi pomogli tego byka wyciągnąć tutaj, gdzie będą musieli podciągnąć, bo po burakach jeździć nie będziemy, więc będzie trzeba jakąś ścieżkę taką ala technologiczną i tego byka dociągnąć do trzcin. Tak zresztą narobiłem sobie roboty przy poniedziałku, nie? Ale fajnie. Powiem wam, że cieszę się z tego wyjścia. Wy zobaczyliście, poznacie nowy odstraszacz dla zwierzyny. Przy okazji udało się upolować byka z zasiadki. No cóż, tu wam więcej powiem. Uważam, że polowanie bardzo udane, aczkolwiek jeszcze nie skończone. Zobaczyć, tutaj nic tam jeszcze nie wychodzi, bo to nigdy nic nie wiadomo. Zawsze może jeszcze jakiś dzik wyjść albo przechera. I tu nie chodzi o to, że jestem jakiś zachłanny, ale no należy poczekać, tak? Zaraz zobaczę, czy nikogo tu gdzieś obok mnie nie ma wpisanego, żeby ktoś nie pomógł. I wziąłem dzisiaj, słuchajcie, trap. Także zobaczycie, Ford to Ford. Doposażenie przez firmę Rad Motors. Bardzo dobre. Mamy wanienkę, mamy trap, także nawet nie będzie trzeba byka za bardzo dźwigać, tylko go wciągniemy sobie na spokojnie trapem. Bardzo. A to albo podejdziemy sobie do byka na spokojnie i poczekamy, zadzwonię po chłopaku, żeby przyjechali pomóc. I tam sobie nagramy zakończenie. Ale tu byś chłopaki musieli nam przyświecić tam z tamtej strony. Masz tam zrób ta dzień. Czekaj, tą czy tą? Obojętnie, o tak żebyś tam z tamtej strony, Grzesiu jeszcze, o tak. No i co, na pomoc wezwaliłem kolegów. Dyżurnego. Kolegów, tak Krystiana dyżurnego i Grzesia. Byk wyciągnięty. No. I co? No i co?
No i gratulujemy. I wręczamy. I wręczamy złom. Poprosimy może Krystiana, żeby podtrzymał. Czekaj, obrócę ten ekran. I wręczamy i gratulujemy. Kamil, jak to było? Opowiadaj. Zobaczysz na filmie. Bo wszystko nagrane. Mniejszy nie było? Możesz zmniejszyć dla mnie troszeczkę to. Nie nożem. Znaczy, czapką? Nie, A no. złamać. A tak, ale Ja wiem, nie, taką wielką. Gratuluję. Gratuluję kolego. nasz bór. Pięknego byka. Nasz bór, ja sobie pozwolę zmniejszyć. Taki nóż ostry, że aż się obawiam. No i co? I piękny. No w tej czapce nie ma gdzie złomować. To od spodu zrobić. Na polu to było, czy w lesie? No Mariusz, na Szczech, z czego my go wyciągali? Z buraków, no. Tak? Ładnie. Kolegom dziękuję za pomoc, także i za operatorkę. Słuchajcie, byk strzelony, 12, nieregularny. I z tej strony nie ma 13 cm, i z tej strony nie ma 13 cm, więc będzie sklasyfikowany na ocenie jako jednostronnie koronny albo jako niekoronny, raczej jako niekoronny byk. I notabene spojrzeliśmy w zęby. Byk taki dobry 9-10 lat i w tuszy taki niemały, nie Mariusz? Chodź no tutaj do kamery, tylko zgaś te światło, bo oślepisz Krystiana w tym Nie, momencie. nie chciałbym tutaj zabierać tutaj takiego pięknego zdjęcia i ujęcia. Zdjęcie będziemy dopiero robić. Ale kolejny byk i to fajnie, że nagrany, że wszystko się udało nagrać. Słuchajcie, od momentu jak wyszły, poczekaliśmy, wyszły łanie. Nie liczyłem na byka, liczyłem na łanie, taką dwuletnią, albo na ciele. A okazało się, że z nimi wyszedł ten byk, więc udało się byka strzelić. I kolejny byk wraca z nami. Tak, i kolejny byk wraca z nami, trzeba jechać jeszcze na chłodnie. Dzisiaj jest poniedziałek, ładnie się tydzień zaczyna. Jaki poniedziałek, taki tydzień. Tak, a może... Ja to robię za lampiona. Może jakaś impreza, koledzy? Jak zaprosisz? Dobra, kończymy odcinek. Do zobaczenia w następnym i dasz bóg.